Mita rezeki deungon cara taseumayang beukhusyuk, nyan lumbôi sa bagaih meuteumé rezeki taseumayang beukhusyuk. Tanyoe kon watée ka bak tamita rezeki, tatinggai seumayang, beupajan na rezeki. Inoe geupeugah, apabila taseumayang tanyoe khusyuk, adé sigala rukon-rukon seumayang, sunat-sunat seumayang na tapeulihara, adab-adab seumayang na tapeulihara watée taseumayang, nyan insya Allah rezeki tanyoe min haitsu la yahtasib. موكب موكب دعانا. موكب النور دعانا. أقبل. Berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarik olehmu akan rezeki dengan cara bersedekah dan bermula pagi yang memberi keberkahan itu dapat dipeuleubeh ia pada sekalian nikmat, khususan fir rizki, hal keadaan khusus pada rezeki. Wa husnul khaiti, dan peujroh tulésan." Nah, dan bermula peujroh tulésan itu sabit daripada pembuka rezeki. Wa bastul wajhi, dan bermula mamèh muka, wa tibul kalam, dan bagus pembicaraan, yazidu fi rizki, itu dapat dipeuleubeh ianya pada rezeki. Wa an Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, dan daripada Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, kansul fana wa ghaslul ina majlibatun lir rizki, majlibatun lil ghina. Bermula sampôh halaman dan wa ghaslul ina, menyucikan bejana, membersihkan bejana, rhah bejana, itu ditarik bagi kaya. Wa aqwil asbabul jalibati mahsulati lirizki iqamatus sholati bita'zimi. Dan bermula yang leubeh kuat sebab-sebab ditarik yang khusus bagi rezeki itu peudong seumayang deungon ta'zim dan khusyuk dan adé deungon segala rukun-rukun, wa sairi wajibatiha, dan ketinggalan wajib-wajibnya seumayang, wa sunnatiha, dan sunat-sunatnya seumayang, wa adabiha, dan adab-adabnya seumayang. Wa salatu duha fi dzalika ma'rifatun masyhuratun. Dan bermula seumayang duha pada demikian masalah itu dimakrifahkan yang masyhur. Wa qiraatu suratil Waqiah, dan membaca surat Waqiah, khususan bil laili, leubeh-leubeh lom pada waktu malam. Waqtan naumi, pada saat, pada waktu tidur. Wa qiraatu suratil Muluk, dan membaca surat Muluk, dan membaca surat Muzammil, dan membaca Alam Nasyrah Laka Sadrak, dan membaca Wal Laili Idza Yaghsya. Wa hudurul masjidi, dan hadir masjid sebelum azan. Wal mudawamatu ala taharati, dan berkekalan di ateueh suci. Wa adai sunnati, dan berkekalan di ateueh dan menunai sembahyang sunat fajar, dan menunai sembahyang witir di dalam rumah. Ya, jadi berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, penyebab untuk nak ditarik rezeki dengan cara tameuseudekah. Ya, jadi tameuseudekah nyoe watée takalon nyang keubeue buet habéh péng. Ya, ban tajok 10 ribée. Na péng 100, ban tameuseudekah 10, ka tinggai 90. Padahai nyan meurupakan ngon tamong péng untuk nak ditarik rezeki dengan cara tameuseudekah, karena Allah ka lheueh geujanjikan saboh tabi keubaikan 10 geubalah. Jadi 10 ribée tameuseudekah, 100 ribée geubalah laén dengan cara nyang hana tasangka-sangka, min haitsu la yahtasib. Lheueh nyan dengan cara tameuseudekah, tabeurpagi-pagi. Ya, beudôh bak awai-awai watée beungoh nak mudah rezeki. Ya, Dalam segala bidang, peu kheueh tajak keureuja, nyan beuawai, bèk poh 10 gohlom tajak, uroe keudeh u glé ka poh 11, taceucah uroe krek, ka tarek uroe, ka payah tawoe lom. Beubeungoh-beungoh tajak, nyan meusapat beubina nikmat geutanyoe. Nyang peutama ilèe watèe beungoh hana seubeue uroe mangat, 'oh watèe takeureuja. Ha, nyang keudua, le tateumé peubuet. Nyang keulhèe, mudah rezeki teuh meunyoe beungoh-beungoh, kareuna beungoh nyan beureukat. Óh lheueh nyan beujroh tulésan, bèk tulésan lagèe manok kireuh. Pinjam kitab lé ngon siat, teungku pinjam kitab siat. Watèe eu tulésan, watèe hana muphom makna, hana meujeuet. Iteuna, teungku trai tuléh lé nyoe. Ya, ilhôh ngon teuntèe, ngon teuntèe bèk han deuh. Ilhôh ngon HP, ngon HP bèk han deuh. Lheueh buet ipoto, ikirém bak internet, bèk tanyong bak internet nyoe peue makna. Óh lheueh nyan, wa bastul wajhi, mamèh muka. Ya, mamèh muka dapat menyebabkan rezeki, le rezeki di mamèh muka. Galak ureueng mamèh muka. Bèk kalon wajah tu berseri-seri, hôi laju. Neujép kupi, neujép ie, pajoh nyoe. Ha, nyoe mamèh muka. Nyoe muka teukrot hana muphom urusan. Teuntang donya tatanyoe boleh. Krot muka teuntang keu pendekar, pendekar that-that tadi. Óh lheueh nyan lheueh mamèh muka, wa tibul kalami yazidu fir rizqi. Jroh kalam, kata tutur kata sopan santun, hana sakét até gob watèe tapeugah haba, nyan dapat jitarek rezeki. Wa an Hasan bin Ali, meunurot neupeugah lé Hasan bin Ali, kansul fana wa ghaslul ina majlibatun lil ghina. Tasampôh halaman rumoh. Leuen rumoh tasampôh watèe rumoh. Rhôn brôh. Óh lheueh nyan, tarhah beujana, pingan keu pajoh bu, rhah laju bèk keubah inan. Ha, bèk enteuk watèe peureulèe pajoh bu sigoe teuk bacut barô jok tarhah. Ya, sama dengan tasampôh leuen rumoh, tapeugleh beujana teumpat tapajoh bu, nyan dapat ditarik bagi kaya. Teuma nyang leubeh brat seubab-seubab ditarik rezeki, yaitu taseumayang deungon takzim dan khusyuk, adé sigala rukon dan keutinggalan nyang wajéb-nya seumayang dan sunat-sunat-nya seumayang dan adab-nya seumayang. Jadi, peumasalahan jih mita rezeki deungon cara taseumayang beukhusyuk, nyan lumboi sa bagah meuteumé rezeki taseumayang beukhusyuk. Tanyoe kan, watèe ka bak tamita rezeki, tatinggai seumayang, beubajana rezeki. Inoe geupeugah, apabila taseumayang tanyoe khusyuk, adé sigala rukon-rukon seumayang, sunat-sunat seumayang na tapeulihara, adab-adab seumayang na tapeulihara watèe taseumayang, nyan insya Allah rezeki tanyoe min haitsu la yahtasib. Hana meuhèk daripada keureuja. Pakon? Seumayang khusyuk. Nyoe peumasalahan jih, di saat ka geutamong dalam pembahasan mita rezeki, seumayang hana peureulèe pike. Na watèe seumayang, atawa na nyang bagian ureueng peulheueh nyoe lé gurèe teuk, bèk lam that tamanoe, enteuk tapeusigoe ngon mugreb seumayang asa kan jeuet. Nah, na seubahagian ureueng meunan, nyan hana akan beureukat rezeki, han meuteumé rezeki meunyoe lagèe nyan cara. Kiban cit, deungon cara taseumayang, khusyuk bak taseumayang, ya, tajaga sunat seumayang, adab seumayang, beugöt tapeulihara. Arti jih, adab seumayang, na tapakèk kupiah, bajèe nyang sopan watèe taseumayang, bèk mubajèe dan tasô. Ataupun nyang duek tuha talhah barô teuingat deungon Allah Taala, Allahu Akbar. Nah, nyan hana adab seumayang nyan. Kiban cit beuna adab, tak manoe lé sigohlom taseumayang, teudawoe lampôh leuhô, tak manoe lé, nyan barô seumayang, boh wangian lé, nak wangi teuh tameuhadab ngon Allah Taala. Nyang taseumayang teuh khusyuk, nyan insya Allah rezeki tanyoe hana hék bak tamita, mudah untuk jitamong rezeki. Wa salatu duha fi dzalika ma'rifatun masyhuratun. Ya, teuma seumayang duha bak masalah mita rezeki, bak masalah tarék rezeki, nyan ka populer that, ka masyhur that, ka ramé ureueng teupeue. Wa qiraatu suratil Waqiah, dan membaca surat Waqiah, nyan akan mudah rezeki. Leubeh-leubeh lom tabaca bil laili waqtan naumi, ya, di saat tanyoe éh malam, baca surat Waqiah. Wa qiraatu suratil Muluk, tamah lom surat Muluk, tabarakalladzi. Óh lheueh nyan tamah lom surat Muzammil, ya ayyuhal muzammil. Óh lheueh nyan tamah lom wal laili idza yaghsya, surat nyan teupeu teuk. Óh lheueh nyan tamah lom alam nasyrah laka sadrak, nyan peuet boh surat nyan. Padum boh? Alam Nasyrah, Muzammil, Muluk, Waqiah, nyan peuet boh surat nyan takheun sigohlom taéh. Sigohlom taéh malam baca surat nyan lé peuet boh. Leubeh-leubeh lom, oh, hana leubeh-leubeh lom. Nyang ka peuet boh surat nyan tamai sigohlom taéh. Nyan akan membuka pintu rezeki kepada tanyoe. Wa hudurul masjid qablal azan, tajak masjid sigohlom diazan. Bék watée ka lheueh kamat tajak. Sigohlom azan, beuka trok teuk. Wal mudawamatu alal taharah, dan berkekal di ateueh suci, beuna uduk di tieb-tieb sabe. Ya, teuka hadas, tamuduk. Nyan insya Allah rezeki tanyoe akan mudah. Wa ada'u sunnatil fajri, dan taseumayang sunat fajar. Ya, sigohlom taseumayang suboh, seumayang sunat lé dua rakaat. Wal witri fil baiti, dan taseumayang sunat witir di dalam rumoh. Nyan akan menyebabkan pintu rezeki menjadi terbuka. Insya Allah tanyoe hana hék bak tamita rezeki. Nah, jadi mita rezeki nyoe deungon cara taibadat. Insya Allah rezeki geutanggong lé Allah Taala. Cuman meunyoe tamita deungon teunaga tapoh-poh droe bak tamita rezeki, nyan gohlom pasti rezeki nyan tateumé. Nah, jadi nyang keubeh buet rezeki nyan atra nyang ka geutakdirkan lé Tuhan keupada tanyoe. Man cara geutakdir rezeki itu macam-macam. Nah, dan geutateupeue lé tanyoe, rezeki nyan kon meucéh péng mata-mata. Nah, rezeki geubi ileumèe, rezeki geubi aneuk, rezeki geubi muphom óh watèe tabeuet rezeki. Jadi le nyang keu rezeki umum that.